Croeso I Gŵyl Gynradd yr Urdd. Ydych chi'n barod am Cwiz pêl-droed epic cwpan y byd? 4 tîm, 4 rownd. Amdani, yn cyflwyno. Ysgol Tregaina! Ysgol Cwiz yn nhw! Ysgol Gynradd! Ysgol Tymona! Bo 48. Brazil. Ie, mae Holland wedi sgorio. Erling Haaland. Na, ddim. Saith. Ie. A saith. No, it was really wrong. We get right. Gwir. Anghywir. Celwydd. Celwydd. Rhaid i'r tîm ma enwi'r fan ar gywir tra bod un chwaraewr yn gwneud keepy uppies. Pan mae'r bel yn taro'r llawr, mae'r amser ar ben. Yn fuddigol, Ysgol Llangenech! Ond dyna ddigon o Cwiz cwpan y byd. Mae cystadleuaeth bwysig arall dal yn chwarae. Llongyfarchiadau mawr I Ysgol Parc Boras, Ysgol y Llys ac Ysgol Pen y Gardd. Enillwyr cystadleuaeth pêl-droed yr Urdd eleni. Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.